Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi, ide nengka napaja simata jalokaki laleng madeceng atau pada salama. Insya Allah, mudah-mudahan engkaki simata pannennungengngi aga engkae ripapole, engkaki ritu makkacio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang saya hormati, ri lalenna iye wettuewe, iyaro melo ipapahangiki ri tujunna, sebenarnya tegi jero monro fitrah tongeng-tongetta idi ripancajiki tolinoe. Afa masahoro mofa yengkalinga ri pallawangetta bicarai masalah nyameng. Sehingga iyaro yasengnge nyameng ka siare-are tingkatanna. Engka yaseng manyameng, engka yaseng manyameng ladde, engka to yaseng liwe nyamenna. Tega yaseng manyameng, yekko urusan saliweng, fisik. Iyana to malufu nengka isseng manre manyameng. Iyana to madekka nengka isseng minung manyameng. Tega tosi pale yaseng manyameng ladde itu urusan perasaan. Iya nengka iurusu na dega paganggu. Iya nengka naijama na degaga halangiki ri jama-jamangnge. Maka dia berbicara perasaan. Hanya manyameng ladde, tapi yasengnge liwe nyamenna. Tega yaseng liwe nyamenna. Biasa yengkalinga bicaranna silessuretta ko siruntu'i. Sewwe liwe sedding nyamenna. Onro liwenna nyamenna pada sedding ko menre kalangi. Pakkutanana, pole niga langi natissengi makkeda pada sedding ko menre kalangi. Ternyata inilah kedudukan yang mau kita raih. Makkeda itu tauwe, yekko spiritualna mariasa makanja itu luar biasa. Semuanya serba nikmat. Sehingga narekko to melo mengkalinga bicaranna sesa tauwe, umumnya kan begitu. Yekko nakenna tauwe kemuliaan, dia bilang alhamdulillah. Tapi narekko nakenna musibah, dia bilang innalillah. Itu umumnya itu. Tapi yekko tau matanre ni makamna, yekko tau matanre ni pahanna, yekko sudah memuncak kehambaannya kepada Allah, seseorang itu, yekko nakennai nyameng aga nako innalillah. Innalillah. Tapi yekko nakennai fardi, alhamdulillah. Aga massebarenna? De nawedding cedde bawang pandangatta ri tujunna iye. Pak makkeda amma ini saja nasi cocok. Yekko nakennaki nyameng to makkeda innalillah. Tapi ri sesena orang yang makanja penghambaannya kepada Allah, dia mengaku bahwa apa yang aku miliki sebenarnya saya dari Allah dan akan kembali kepada-Nya. Takutnya jangan sampai ye wappunnaiye membuatku lupa kepada Allah. Maka saya sampaikan kepada diriku nikmat yang kurasakan, innalillah, sesungguhnya aku dari-Mu ya Allah dan aku kembali kepada-Mu. Yekko nakenna pale perri, alhamdulillah. Magi nabaca alhamdulillah. Ternyata dingerang mopa Puang Allah Ta'ala. Ternyata nelorang mopa maddangari Puang Allah Ta'ala. Nelorang mopa mareppi Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika kita kaji itu, tega yaseng liwe nyamenna. Jadi naro deng ribahas. Makkeda onro maladde'na liwe nyamenna siddi tau sampai-sampai mattutu. Aga pattutu? Iyanaritu pada sedding ko menre kalangie. Padahal depa nengka menre langie. Setelah dikaji secara dalam, ikaji marilaleng, ternyata yang pernah naik ke langit bahkan melebihi langit adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naterima Nabitta? Sempajang. Makanya tatanengi tau pura massempajang. Maga musedding pura massempajang? Siddi jawabanna, liwe nyamenna pappeneddinna. Maka tingkatan yekko makkeda tauwe melo liwe nyamenna pappeneddinna, itu gampang jawabannya. Perbaiki sholatmu, maka engkau akan rasakan nikmat, bagaimana nikmatnya ini. Hadirin yang saya hormati, selanjutnya, fitrah kita sebagai manusia adalah kebaikan. Itu fitrata itu. Fine i mega deceng ijama, fine manyameng pappenedding. Dan itu terbukti. Ibu, betul ya? Fine i mega deceng ijama, fine manyameng pappenedding. Yekko engka tau makkeda wale pauna bali bolaku manyameng usedding, de mateppe. Yekko engka makkeda wale sandalana tau manyameng pappenedding, de mateppe. Semakin banyak kebaikan yang kita lakukan, itu semakin membuat tenang perasaan. Apa makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Deceng tajamai nalisuiki. Dan itu jadi spirit, spirit. Jadi itu deceng dijamai itu jadi paccas di watakkaleta. Makanya memandang orang, iya kuitangngai tau, engka mappetui. Watakkale saliweng siba ilaleng, saliweng yaseng jasad, ilaleng yaseng ruh. Aga panyambunna yaseng nappasa. Ri sesena kassarae, de gaga passiddi iyaro sangadinna la ilaha illallah. Tidak ada yang menyatukan itu kecuali la ilaha. Jadi narekko engka naita matatta, de nayassicocoki ero tau, ero ilaleng kita jaga aga, la ilaha illallah baginna. La ilaha illallah penyawana. Jadi ko engka tau tacacca aja, tacacca ladde. De tu tasadari aleta, la ilaha illallah tacacca, de tasadari aleta. De ko to bilang kaji gitu. Ilaleng saliweng yang menjadi penghubung itu napas. Anrengnge iya engkewe menjadi pengontrol atau yang menjadi passukku ri ananna, iyanaritu kalimat la ilaha illallah. Makanya, tabe ya, saya jujur, pura kayak biasa ku siruntu tau siddi watakkale tatto messe. Saya pernah ketemu. Seddi watakkale tatto messe. Tisseng biasa ke tatto messe. Tatto maneng. Matanna basi besina dega tatto. Onroi dana. Tapi nakenna hidayah. Nakenna hidayah. Alhamdulillah, timmenri bolana tau parikalinga ke massempajang ki he. Appigau deceng ki he. Secara fakkita mata makkeda ki Muhammad, seddi je messa watakkale tatto maneng ki. Aga naro matu suri mundi to mappattungi secara penglihatan halus manusia. Tapi pada hakikatnya, iyaro tauwe watakkalena tatto messeng, tapi mapaccing atinna. Engka ji idi, tongeng mapaccing saliweng, tapi yakkitaungengngi tatto messeng amma nakitta. Ini yang mahal. Makanya apa yang mahal? Hidayah Allah. Iko to melo ranna isi kissae sejarah. Engka asu yasengnge Kitmir. Asu, Pak, Kitmir asenna asunna Ashabul Kahfi. Narampe sejarae wettunna ifajjijireng maneng tau, "Iqra kitabaka kafa binafsi," isuro manenni baca kittana. Isuro manenni baca gau'na, isuro manenni baca ampena, kayak baca, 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 baca. Ternyata de nametta tappa engka asu millau tabe ri olona tau, "Tabe, melo ilo kega, loni suro tama suruga." Makkamparengngi. Pada kaji yolo ya suwe mettama na ini. Nangkopi di faressa na makanja di jokkana alena. Ternyata ini ro asunna Ashabul Kahfi. Asunna Ashabul Kahfi keppa malaleng. Wettunna keppa malaleng maddufesu mangolo ko Puang makkeda, "Eh, Puang, iya ajeku magi mi nakeppa papura kai rimpa batu." Wettukku jokka pallebba agamata, wettukku jokka pallebba deceng, narempekka batu tauwe, gangkanna utiwi keppa kulimba ri mani. Ye Puang, wedding ammani kasi lillahi ta'ala ini wakkatteni. Gangkanna yalengngi keistimewaan, apa nasibuangi Ashabul Kahfi jokka marengkalinga, jokka parengkalinga dakwah. Sekarang asunna Ashabul Kahfi, sibawangngi Ashabul Kahfi, namakessing onronna. Magi na deto mappikkiri, sedangkan isibawammi bawang, runtu alebireng, apalagi kalau kita sendiri yang bersangkutan. Aduh. Makanya luar biasa. Iya carata, iya kegiatan ta, subhanallah. Bunga mitana maneng alena nange, Pak Haji, samana lo mitti matakku. Ingarangi beberapa tahun yang lalu di makkeda, "Oh, ka rupanna ri formulasi tasbih." Rupanna ri formulasi tasbih. Alhamdulillah. Inisiatif alena gurutta anu, Bung Haji Ismail, alhamdulillah ini bisa realisasi.